Allin p'unchay hermano hermana, imaynalla kasaykichik, uj kusi watejmanta tinkunakuy qankunawan. Hinallataq qallarispa kasun ñawiriyta maychus kasan kay devoción matutinanchik. Kunan día parlawaspa kasun maychus grafito o diamante nispa, ima niyta munan kayri yachaspa kasun kunan día. Apóstol Pablo qhelqaspa kasarqa maychus kay pueblo niwanchik Tesalonicamanta. Pay reparaspa karqa imayna allin llank'ayniyuqchus karqanku paykuna, ashka creeyniyuq Diosninchik tatapi. Hinallataq payqa yuyarichispa kasarqa imaynata wakin cristianos icharis grafito hina kanku. Imataq grafituri? Niwanchik kay grafito kasqanqa carbón hallp'a hina. Imaynatá chay carbón lapizninchikpi noqanchik rikhunchik ichari? Pero kayqa mana allinchu, arcillata necesitan allinta payqa duruta hap'ikunanpaq qhelqananchikpaq lapiz hinaqa. Ajina grafito, hallp'a hina, frágil, débil niwanchik ichari? Pero chantapis yuyarichispa kasarqa imayná karqa uj diamante. Diamanteqa nin ashwan k'acha lindo rumi hina ichari may brillarisan, imapis paytaqa mana allinta mana p'akinmanchu. Ajina wakin cristianos kasanku nispa. Pero kay diamanteqa munasqa hermano hermana, pasarqa nin ichari maychus nina lawrayta ajina duro kananpaj. Kay apóstol Pablo niwanchik, noqanchispis kay kikin kanchik, chayrayku kayta willayta munaykichik nispa. Mask'anachik chaypaj maychus kasan kay Primera de Tesalonicenses ujniyuj sojta chijllasqan nina jinata. Qankunataj noqaykumanta, Señormantapis yachakorqaykichik imaynatachus kawsayta, sinchi ñak'ariypi kawsaspapis Espíritu Santoj kusiyninwan Diospaj simi nisqanta jap'ikorqaykichik nispa. May llakiy tiempopi ñak'ariypi qankunaqa yacharqaykichik Diosmanta nispa. Sapa ujninchik munasqa khuyamasi, Diosninchejtaqa rejserqanchik, chaymantapacha llank'ayninchejqa mana tukuy tiempo kusikuychu icharí llakiypis kallantaj, pero Diospaj k'acha yanapayninwanqa ñawpajman llojsispa kasun. Kay diamante jina noqanchispis nina lawrayta llakiykunasta pasaspa kanchik, imaynatá chay carbón jallp'amanta Dios jap'iwanchik, yaykuchiwanchik nina lawrayta llakiykunasta, chaymantataj orqhomuwanchik sinchi sayayniyoj, chantapis kallpayoj. Chay kallpanchikta kunan tiempo noqanchik oqharinanchik tiyan Diospaj evangelionta predicananpaj. Aska runa masinchik suyasawanchik sapa ujninchikta, maychus cristianosta predicananchispaj evangelionta. Si niraj qanpata kapusuyki mayqenchus wawqe masiyki mañapunaykipaj oranaykipaj chayqa, kunan día Diosman mañakuy. Señor, mayqen kasan chay runa masi qanmanta rejsinanta yuyarichiway, apamuway kay yuyayninman noqa paypaj orapunaypaj nispa. Chay tareata kunan día saqespa kasayki munasqa hermano hermana. Jinataj k'aya noqanchik watejmanta tinkunakuspa kasun. Bendiciones.